días, ¿cómo están? Otra vez con un nuevo video. Esta ocasión, no sé si alcancen a escuchar. Ayer por la noche empecé a salir de mi casa a un mandado y noté que al frenar se escucha un rechinido. Sé que no son las balatas, que no están adelgazadas, ¿no? Están con buena vida todavía, pero posiblemente estén, pues, lo que se conoce como cristalizadas. Es algo muy curioso porque comenzó con la llanta de atrás, a ver si se alcanza a escuchar. Bueno, ahorita ya no se escuchó. Comenzó con la llanta de atrás y luego un poco la llanta de adelante. Lo que es curioso es que por la mañana, cuando prendí la moto y salí, en la primer frenada, híjole, se oía pues un rechinido muy gacho. Entonces me hace pensar porque pues ahorita ya mala, vámonos. Me hace pensar miren, ahorita ya nos escucharon. Entonces, no sé, me hace pensar en que pues sea por las cuestiones climáticas. Al frenar, el frío, no sé, un poco de humedad, del medio ambiente, y esto comienza a hacerse, pues a rechinar, ¿no? Sería la palabra. Y una vez que ya realizas 2 o 3 frenadas, pues se le quita, ya no se escucha. Y después, no sé, se enfría nuevamente las balatas y se vuelve a escuchar. Es un rechinidito como cuando rascaban en el pizarrón, o el gis en el pizarrón se chillaba. Y se sentían como escalofríos. Ahorita pues ya parece que se quitó. Ahora sí que, pues no sé, amigos, si desarmarlas, revisarlas, porque ya no se oye. Eso es nada más en la mañana. Me imagino que pues sí han de estar un poco sucias, porque digo, tienen que estar sucias, pero de repente la balata, conforme vas frenando, pues sufre un desgaste por la fricción y genera ese polvito negro. No sé si se han fijado, amigos, que carros que salen a carretera o andan por mucho tiempo circulando, como los taxis o algunos vehículos de algunas empresas, y se les alcanza a ver como unas manchas más oscuras en la llanta de adelante, y eso es pues el polvito de la balata que les digo. Entonces, como en la moto, esta moto es de tambor, no tiene por dónde expulsar ese polvo, o es muy poco el que puede ser expulsado o que puede salir ahí del tamborcito,
pues el otro ahí se queda, ¿no? El otro ahí se queda y comienza a formar una especie de pase. Comienza a generar ese polvito, genera ahí una capa sobre la balata, y ese mismo polvito, la fricción, hace que se vea la pista de la balata con un ligero brillo, con un brillo en algunas partes. Pues ese brillo, creo, si no me equivoco, pues que es lo que le conocen como, pues que la balata se cristalizó. Y la forma de repararla, por decirla de alguna manera, pues no repararla, yo considero más bien es darle mantenimiento, porque repararla pues no, es tomar una lija no tan gruesa, porque no queremos terminar con la vida de la balata, es decir, no queremos rebajarla tanto, y lo que hacemos es lo que hacemos es comenzar a lijar suavemente hasta retirar ese brillo. ¿Qué otra cosa hacemos? En el tamborcito, ya lo verán cuando vayamos a hacerlo de manera práctica, al tamborcito también se le da una pequeña lijadita para quitarle esas imperfecciones o lo que queda ahí de la balata, ¿no? Se le da una limpieza completa. Y pues nuevamente se tiene que armar. Algo que hay que tomar mucho en cuenta, amigos, es no lijar demasiado, ni lijar de una manera pegadita. Digamos, si esta es la balata, primero lijarle aquí, luego lijarle acá, luego lijarle acá. Debe de ser uniforme esa lijada, ¿sí? Debe de ser uniforme. ¿Por qué? Porque si desgastamos más una de esas partes, lo que vamos a ocasionar pues es que al momento de que la balata se abra para frenar, hay algunas partes que no tengan contacto con el tambor, porque pues lo lijamos de más. Entonces vamos a tener un frenado deficiente y pues vamos a terminar más pronto con la vida útil de las balatas, ¿verdad? A ver si alcanzan a escuchar. Se le había quitado, pero creo que es porque se enfrió. Aquí ya no se oye. Pues no lo sé, amigos. Ya revisando vamos a darnos cuenta, ¿verdad? Cómo es que sale la balata. Suscríbanse al canal, amigos, en verdad nos apoyan mucho. Esperamos que estos videos sean de su agrado y estamos trabajando muy duro para que cada vez sean más didácticos, más entretenidos, etcétera, etcétera. Estamos trabajando también en un curso online, por decirlo de alguna manera, en video, de primeros auxilios. ¿Qué necesitamos? Pues tener ya un buen número de suscriptores, pues para que esta información llegue a más personas. No olviden suscribirse a mi canal, dejar un comentario y dejar su like. Ya lo saben, amigos, Fireman Biker.